Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 16 tarík Epril 2026, aijjar hóboror surhí. Rohingya refugir ferecan, kemor zulumor NLD hókumotor zimmadarore ziyólottún eri dibar aros. Arkan State Rohingyar ziyólor ferecan. Pakistanor hókumotor toiyari Iran Amerikar lorai bon goríbar. Thailandor faní kélar cót maincór moot. Uttor Koriyar nuclear hátiyar baranó fura duniyar ferecan. Rohingyar fuainzaindor maa bafor aros ziyólottún eri dibar. Aijjar hóboror húlasa. Bormar hókumotor genocide de zulum háiyana Bangladec Cox's Bazar 33gán kemot de bácon diyat asé de e Rohingya refugee ókkolor hálot din bodin hóraf ói aiyér buliyó kemor bútottún ferecanir sáñte Arkan Times or modé report goijjé. Ehónor thaim modé Rohingya refugee ókkol kemor bútore honó ham horos gorí nofarer, ar ham horos goríbolla honó cúzuk nodedde yíanor fúañtina. Héndilla kemor baáittu zadde óile kessú Rohingya ókkolore kidnap gorí loi zargói, héndilla kessú Rohingya ókkolore gireftar gorédde yíanor fúañtina. Kemor bútore racon homi zargói, e Rohingya refugee ttún solonot hána fina loi becá beci ocántir ferecanir mukabela gorá foredde yíanor fúañtina. Ehónor thaimor modé tin kisimor hissá gorí Rohingya refugee ókkolore racon diyé de híbar modé kessú maincóttun racon nokuladde yíanor fúañtina. Baáre mikká ham horos gorí nofaille, kemor bútore azadir sáñte lorasora gorí nofaredde óile e Rohingyar hálot hondilla óibo hoi Rohingya ókkole becá beci sinta gorédde yíanor fúañtina. Bangladecor hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor hañsé yó dorhás gorér. Ehónor thaimor modé Rohingya refugee ókkol endilla hálotor modé mukabela gorá foredde óile Rohingya ókkol din bodin ham horos nofadde hálot na, kessú Rohingya ókkol nizor decóttu wafes zai nofaredde yíanor modé Rohingya ókkol mojbur ói kessú dec bidecót zaibolla kucíc goríyó, héçe yó dalalor de hókumotor zulumor cíkar ónor zoriya Rohingya ókkolottún ferecanir mukabela gorá foredde yíanor fúañtina. Rohingya ókkole arzu tomanna gorér nizor decór modé hók loi de decór right azadir sáñte wafes zaigóibolla buli becá beci hókumotor hañsé aros gorédde yíanor fúañtina. Ehónor thaimor modé kemot soledde endilla hálot óile Rohingya bicí dinor bútore becá beci luksan edde, hóraf edde, héndilla golotor modé foóñsi zaibo de héndilla becá beci dahá zar buliyó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD r President U Win Myint de NLD r siyasi manúic ókkol ziyólor modé bon gorí raikké de íbar modé 9 bosór Bormar din íbar modé zoldi eri dibolla buli Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris de héndilla duniyar insaniyotor hókor daittor hottún duwa durot de Bormar military councilor hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañtina. Ehónor thaimor modé Daw Aung San Suu Kyi tará 5 bosór uore foijjonto ziyólor bútore mukabela gorá foredde yíanor fúañtina. Ar hítarare ziyólottún eri dibolla de Bormar bútore sóiyi democracy tará boni aibolla buli dorhás goijjé de yíanor fúañtina. Military chief Min Aung Hlaing military ttún lamiyóna ehón raza president boinné de híbar modé decótte hókumot buli hoi military council e elan goríbolla toiyari lodde yíanor fúañtina. Muúmikká Daw Aung San Suu Kyi de híbar sáñti ókkolore muúmikká eri dibo ne nodibo yíanor uore sinta báfanat asé de yíanor fúañtina. Ar hítarare zoldi eri dibolla de Bormar bútore sóiyi cánti boni aibolla buli dorhás goijjé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State or bútore military council edde Mog hátiyar dóijje de dhail loi larái óilde hálotor modé Buthidaung cóorore Mog hátiyar dóijje de dhaittor hottún kobza goijjé din íbar modé kessú military de Rohingya ókkol héndilla military fúañti ham goijjé de mamela loi taallukot asé buli hoi bon gorí raikké de héndilla Buthidaung cóoror ziyól hána de Maungdaw cóoror ziyól hánar bútore becá beci Rohingya ókkol héndilla bon gorí raikké de yíanor fúañtina. Buthidaung area r bútottún kessú Rohingya ókkol ziyólor modé bon asé de ítarare Yaungcang area r modé lari félai de héndilla hálotor modé Mog hátiyar dóijje de dhaittor hottún kanuni elan nogoríleyó, ziín niki fuain ókkol ziyól hánar modé bon asé de hítarare ítarar maa bafor torfóttun perecanir sáñte riport goijjé dé yián zana giyé. Ehónor thaimor modde Arkan state or bútore beca beci Rohingya ókkol ziyólor bútore bon asé, kessú manúic ókkol biyaram loi dé hána loi beca beci duk fadde héndilla hálot loi, kessú manúic ókkol héndilla ziyól haçi Bangladecor kemot faraiyé dé ítarar torfóttun perecanir sáñte yó riport goijjé dé yián zana giyé. Arkan state or hálot din bodin hóraf ói aiyé dé yiánor fúañti ARSA r torfóttun military ókkole héndilla plane loi hámla goríbolla yó kucíc gorédde yiánor modde Arkanor bútore asé dé Rohingya dé Rakhain dé oinno zat ókkolottún zanor uore bason beci muckilor hálotor modde mukabela gorí za foribó dé héndilla mok hátiyar dóijje dé Daesh torfóttun yó decóitta ókkolore húciyari diyé dé yián zana giyé. Yián óiye dé Myanmar riport. Amerikar dé Iranor bútore soledde lorair mamelare mumkin wafes 2 din loiyóne hól gorí zaibolla buli President Donald Trump e aros goijjé dé yiánor fúañti Pakistanor hókumotor Prime Minister Sharif e dé Pakistanor hókumotor Army Chief Mister Asif Munir torfóttun Iranor rajdán Tehranor modde aziya dinor modde sófor goijjé dé íbar modde Iranor hókumotor Foreign Minister Abbas e dé Iranor hókumotor President Masoud e dé héndilla Pakistanor hókumotor Prime Minister Sharif or torfóttun Turkey dé Middle East or bútore sófor goijjé dé íbar modde Turkey President Erdogan loi mocuwara gorína Iran edde Amerikar loraire hámica bon gorí zaibolla dé fura duniyar modde cánti boni aibolla buli toiyari loibolla dé mumkin héndilla Pakistanor rajdánor modde yó abbar wafes mocuwara gorí zaibolla toiyari loibo dé yiánor fúañti ehónor thaimor modde fura duniyar modde perecani ókkol soledde mamela inore hól goríbolla dé lorai ibar zoriya fura duniyar modde tel edde ges edde héndilla manúic ókkolor ham horosor uore beca beci asór foredde inore cántir torof boni aibolla buli Pakistanor hókumotottún zendilla kisímor kucíc gora fore héndilla gorí zaibo buli hoi Prime Minister Sharif e dé military chief or torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Pakistan US riport. Thailandor rajdán Bangkok lóti cúru gorí fura Thailandor bútore faní kálar zoriya héndilla 200 or uore foijjonto decóitta manúic gari accident ónor zoriya mara giyé dé yiánor fúañti 1000 or uore foijjonto zan zagói dé héndilla manúic gáli óiye buli Thailandor hókumote dé insaniyotor hókor Daesh torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañti Thailandor modde e bosór faní kála óiye dé íbar modde beci cán maincé nica estemal edde héndilla maiyafuaindor izzotor uore dé, maiyafuaindor gaa ókkol edde, beci manúic ókkole héndilla maiyafuaindor loi dé héndilla hóraf rastar modde estemal gorédde héndilla riport ókkol hókumotor torfóttun dé insaniyotor hókor Daesh e elan goijjé dé yiánor fúañti e faní kála ibar zoriya modde beci maincé nica estemal gorónor zoriya gari ókkol accident óiye dé íbar modde beci manúic ókkol zan hári giyé dé yián ekkán beci sinta dé perecani mamela dé mumkin héndilla kisímor noóibolla buli hókumotor torfóttun beca beci talac gorí zaibolla buli insaniyotor hókor Daesh torfóttun Thailandor hókumotor Prime Minister Anutin e dé Thailandor decóitta ókkolore mumkin húciyarir sáñte lorasora goríbolla aros goijjé dé yiánor fúañti e faní kála ibar modde nica dé héndilla maiyafuaindor izzotor uore beca beci thalar modde luksan goijjé dé héndilla riport ó faa giyé buli yó hoiyé. Faní kálar zoriya beca beci manúic ókkolor uore héndilla luksan óiye dé héndilla beci asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé UN riport. Uttor Koriyar President Kim Jong Un or torfóttun ehónor thaimor modde 50 or uore foijjonto duniyare héndilla beca beci perecani asór foóñsai fare dé héndilla hátiyar, zibá niki nuclear hátiyar hoó dé íba ehónor thaimor modde Uttor Koriyattún tákile yattóre mumkin aró beca beci bará zadde héndilla sóbut ókkol lot fa giyé buli yó duniyar nuclear director or zimmadar IAEA, International Atomic Energy Agency zimmadar Mister Grossi torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé yiánor fúañti héndilla missile edde nuclear edde beca beci hátiyar ókkol din bodin beca beci barar ar mumkin nuclear hátiyar 50 ottóre mumkin aró bará zadde óile fura duniyar modde beca beci perecani edde ocánti asór forit fare dé yiánolla buli na mamela inor uore mumkin duniyar torfóttun diyan diyóna zaibolla buli IAEA director or torfóttun UN edde UN Security Council edde insaniyotor hókor Daesh or hañsé dorhás goijjé dé yiánor fúañti Uttor Koriyar torfóttun din bodin nuclear hátiyar ókkol beca beci barar, oinno héndilla missile ókkol barar, zinor zoriya atarafor decor modde beca beci dómki dé perecani mukabela gorí za foribó dé inore foran action loibolla dé ar rukíbolla dé yiánor uore diyan dibolla dé beci sinta zahér goijjé. Yián óiye dé Uttor Koriya riport. Bormar hókumotor genocide hái Rohingya refugee ókkol dece bidece hálotor modde ói giyé goi, zinottún passport, document, visa, decóitta right no tónor zoriya. Héndilla kessú manúic ókkol border cross de, border line de, áñçar line de, héndilla hawai line beca beci de honó decór modde sófor goijjé de. E Rohingya refugee ókkol beca beci ziyólor bútore honó hosúri sára bekanuni bondir hálotor modde asé de. E Rohingya refugee ókkolore ziyólottún eri dibolla buli insaniyotor hókor dhaái de hókumotor hañsé dorhás gorér. Rohingyar maa baf fuain de beca beci sinta hálotor modde asé de híyanor fúañti. Kessú Rohingya refugee ókkol border line de, áñçar line jahás lone Malaysia zaibolla sófor goijjíl, ziín niki Arkanottún genocide háina. Héçe bútore kessú Rohingya ókkolottún hínda UN or card de, hínda honó passport de document no tónor zoriya Malaysiar hókumotor fulicor hátor modde gireftar ónor zoriya kessú Rohingya ókkol lamba time foijjonto ziyólor bútore bon asé de. E Rohingyar fuain ókkol biyaram loi de, hána félai de, demakor hálot loi na beca beci duk fa de. E Rohingya ókkolore ziyólottún eri dibolla de, ar saibolla de, Rohingya ókkol azadir sáñte lorasora gorí fare de, hínda cúzuk gorí dibolla buli Rohingya dhaidor ókkole aros gorér. Ehónor thaimor modde híndilla Bangladecót, Indiyat, Malaysia, Thailand, híndilla aró beca beci dec ókkolor bútore bon asé de e Rohingya ókkolore eri don beci zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye de Rohingyar maa bafor fuaindor ziyólottún eri dibar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, fos sóiya, like, comment, share goróya, hóborolla intezar goróya, Arkan Time ore subscribe goróya, onora beggúnore tahe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.